Dèni rø du we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 12 tut 13 cì kèní 21 cì høq tá lúnshìlv́m íe. Gv̀msùng vshé svng vlǿmshì mvdaq we. Wekvt vsvng luksuk dvhø̀ kèní tiq gǿí Yesu svng, Shvrà pèá, ngà svng zashøp vwv́l lalv́m rvt ngà vnvm pè svng èshǿn dvngvtna a lòe. Yesuí wepè svng, Vsvng nàe, namaq mvdv̀mø kàrvtshú nvng zashøp vwv́l lashú wáshìlv́m kagǿí ngà svng èzv́ng bǿngà ma a lòe. Yesuí rá angmaq svng, Mvp we í dv́ngte svng nàyáshìnøng kadø íe wani, vsvng nø ang zashøp gvzà vdá rvtnø wa cúnshì we mø̀í a lòe. Wekvt angí angmaq svng kàshvbúng tiqlùng kèní shø̀nò nø, mvgv̀mré tiq pèí nø ang rvmá kèní mvzí dvyø̀ gvzà dvkǿmvm lún bǿà. Wekvt ang nøt vdùngø, Ngà mvzí dvyø̀ rì gv́llv́m rà mvcv́nglv́m wáshìe, kadø walv́m wàe. Ang rá wàe, ngàí yadø wàlv́m íe. Ngà vzv́ng yarì cvpmò dv́ngí téte dø wamò nø ang mvzí dvyø̀ rì nvng dvzøm dvzí rì shvngbe nø weyv́ngø gv̀lshìlv́m íe. Wemèpvng ang nø ngà vdè svng nønglá mème nøng dvpvt nà nø dvzøm dvzí mème dvkǿma bǿà. Nà nø shvshúcè èvl nø èvm èaq sórí dvbù dvng èwà vlshìlv́m íe wàe. Iwe Gvrayí ang svng svngdv́le nà gø̀nshaq nø dèyaq vtv́ng bø̀e. Wekvt nàí dvkǿmshaq rì nø kagǿ laq vpvt dani a lòe. Wervtnø vdè dvpvt wa pø̀yá pø̀nung shøpshì nø Gvray dvng gø màgv́m we vsvng wegǿ gø yalòng døni í longe a lòe. Dvni Gvray dvbùshv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq èshvmv̄nnøng.